Tía, no me dijiste que me traes a este lugar de mala muerte. Quedamos que iremos a una fiesta. ¿Y no es acaso una fiesta? Mira bien, hija, es una taberna familiar. Aquí solo hay gente que se emborracha. Hablando de beber, iré a la barra. Tú puedes quedarte aquí. Bien. Y Diana, el invierno ha llegado y la fiesta de la montaña también. Siempre tengo que hacer todo yo. ¿Fiesta de la montaña? ¡Tonterías! Es solo una absurda tradición de enanos. Burgón, siempre tan aguafiestas. Hola, me gustaría ordenar un tarro para mi mesa. Mi sobrina no toma, así que será solo uno. Claro, aquí tiene. Disculpe, ¿la chica de aquella mesa es su sobrina? Sí, es algo tímida. Bueno, me iré a danzar. La fiesta se pondrá divertida. Es muy hermosa esa chica. ¡Ja! Nuestro joven campesino está enamorado. Gray, danos un par de cervezas. No, Burgón, no me gustaría oler a cerveza. De hecho, quisiera acercarme a su mesa. Bien dicho, campesino. A su edad conocí a la que ahora es mi mujer. Deberías dejar que atienda su mesa. Ten, campesino, llévale esta limonada. Vaya, una bebida decente. Aquí tenemos de todo. Estoy preparado y ajustado para cualquier tipo de cliente. Por eso somos los mejores. Así que toma y atiéndela. Dile que la casa invita. Hola. Mira, la casa invita a una limonada. Gracias. ¿No está fermentada? No me gustaría embriagarme. No, no tiene alcohol. Gracias. No es necesario que la beba en este momento, ¿sí? Es cuando gustes. Espero la disfrutes. Gracias. ¡Hey! ¿Y ahora por qué esa cara, niño? Me tuvo desconfianza. Estoy seguro que no le agradé. Quedé como un tonto. Tranquilo, muchacho. Te pusiste nervioso. Sí, campesino, ánimo. ¿Sabes? El tío Bran es un maestro de la seducción. Deberías ir a verlo. No tiene muchos proveedores y seguro podría darte un consejo. Espera. Ahora que recuerdo, me dijo que se tomaría el día. De todas formas, asómate. Igual sus amigos proveedores son iguales a él. Deberías juntarte con ellos. Está bien. Hola, tío Bran. ¿Tío Bran? ¿Qué pasa, amigo? Soy uno de sus proveedores. Hoy se tomó el día. Me llamo Estevian, pero suena como Stevia. Así que tengo un nombre artístico. Todos me dicen Angelius. Bueno, Angelius, tengo un problema. Hay una chica que está en la mesa y me gusta mucho. No sé cómo agradarle. El tío Bran es bueno en el amor. Y como ustedes son amigos, quisiera saber si tú pudieras ayudarme. ¿Agradarle? ¿Y quieres que te diga cómo puedes agradarle? Sí. Las mujeres no necesitan que les gustes para que pasen una noche a tu lado, guerrero. ¿La quieres para una noche? No, me atrae demasiado. Entonces no soy el indicado. ¿Por qué? No debe gustarte. Perderás el enfoque y te pondrás nervioso. Entonces... Trátala como lo que es, una cliente. Luego, emplearás tensión sexual, pero sin que haya sexo. ¿Cómo haría eso? El mejor servicio. Trátala como la cliente estrella, como te gustaría ser tratado, hasta que sienta que debería regresar. Lo haré. Reconozco esas chicas.
Así que usaremos las siguientes estrategias. Hola de nuevo. ¿Sabes? Tus ojos son semejantes al color de la limonada. ¿Cómo puedes ver mis ojos en un lugar tan sombrío como este? Lo sé. Es terrible Estar aquí. pero me Quedé sin trabajo. Era un- Pastor. Todas las mañanas cuidaba ovejas en las montañas. ver el amanecer Y la claridad. era asombroso. Seguro que allí Podría conocer hasta la franja de tus... pupilas. Vaya, eso fue intenso. Me llamo Sam. Soy Melin. Y una vez que te diga su nombre, quédate callado, mírala y juega la competencia de miradas. Ella responderá algo o agachará la mirada. Di algo. Y recuerda, cuando mencione algo luego de ver que solo la miras, sabrás que está en tus manos. Y cuando eso suceda, que prosigue. ¿Qué es lo que quieres de ella? Una cita. Salir a caminar al bosque. Muy bien. Melin, ¿te gustaría bailar? ¿Ahora? No, no lo creo. Y cuando te rechacen, que es algo muy común en cualquier cosa que le sugieras, maneja la interpretación siempre a tu favor. Solo fue una pregunta. Descuida, ya somos dos. Tampoco me gusta. No dije que me gustara. Dije que ahora no lo creo conveniente. Dije que tampoco me gustaría ahora. No significa que deteste bailar. Tampoco yo lo detesto. Solo no es el momento. Sí, lo sé. Supongo que tenemos cosas en común. Quizás ¿Te gustaría ir a nadar al río la próxima semana? esta ahora sí es una invitación. No, tampoco. Solo me gustaría saber del tema. Pues sí me agrada nadar. Es divertido. Genial. Entonces te veré en el mercado al mediodía. Oye, eso es trampa. Vaya, parece que nuestro campesino le ha resultado. Sí, Gray, es un buen chico. Deja que se divierta. Disculpa, ¿gustas venir a bailar? Yo... mi mujer me pega. No, no, no. Ve, Burgón, es solo un baile.